Andol sogai kerai baika ya ayah ketang ise borok bahan hai kosogi kerai baika naidi norok jotono yang yakung bosoton mayang itu kisah norok hai rokhe cakamu yang yakung rok bosoton maya ya ayah tay malia Hanio yakung poila ke cikon kisi sabotrai kolne yang manise tarpore abu kisa toroi horsani bisingo tamongka tai dinongke pura phatioi bahanrok potop hainu kelai tongkha taungke soton bo maya yang siroko bonairi iko yakung bo pura suja khaimaya abu pura sir nostongka yang Ani uruk tabuk 2 bosor engka ani bumungke Joseph Rangkol kaming ke tui mairang jompu jola adi blog bisingo Kapangni takok tai bukok song o gotana angka tui mairang Joseph Rangkol puila botrai thainei cikon ang mane horsan horono mui frai blai silma baino bin yakong potop khlai bini o yakong je bukur krai thangpaikha gothangैनो bini o yakong tabuk ekdom soklai haina hawosi potop hingga o yakongni je sir abrok bahaino pura nosto ngui tongpaikha kisa swngnai naileno obo kisa phunugradi naidi ekdom sibuk sujak mahai somsacha oi oroka chikon ching tongkha oroni bahanro pura krikha taisi camera kamka phunukdi ekdom soklai pai yang asugungya o je opat nadi ekdom somsai tongpaikha obongka Joseph Rangkol hingga bini obo bomahingkha tamongkha sung detail kha khnai nailen phadi onini yakong tambage omahingkha saikhanagradi uilla bomahingman abo bomti chanai saimalia mane o botrani pore uilla bomahayong poila kisa botrai cikon ke kolnei bo jaga ong iya o I koi oro kaisa gana tamongkha tarpore mane kuri borong ke ba hajira rok mathangka botrai ganang khe no ba omti nai hinei saimaya ba engke tarpore ostasti ke mane omti bhandok mane sokbai khata o puila botrai chikon kaini ingpro o botrai tiro sa tiro motok bomhai ong sao lumui tong busa kutung kha lumui tong tana lumo angka tamongkha botrai kol lei ingman yagol tam khaikya o mui frai kisa na o abo fulmanita mui frai khaye bo mui frai abo chung chaya de mui frai tiro tong bo jagani khol nanga bo iko ganao tong iko ganao no tong naila thani or Ega Joseph Rangkol bo je bini botrai chikon kaini jagawo mui frai blai kholoi bo theman loge no bini obukur yakoni bukur sogoi karaikha mani o mui frai blai ka o jagawo sung phai sokpaikha o jagada o jagano ko mui frai blai diko tongo moro tobla kholo tobla o jagando kholbo o jagano kholoi phanangoi bo kholu kaini suktuk bo no kholu bono theuna bono theu obongka mui frai thandangan hni theka thandai nei hinoi bo thepamani ekdom o jagano kholuna o jagano kholbo inka o Joseph kani intamo kalai ani dara nindara hadi dara ingkara omhai mui frai blai da nang the tamongkha omai mui frai blai mane kisa na hoi dengoi abo fulmanita nung obo asta do pura the na togoi do the togoi gura khai aro kono dori tai kunu mane onno kun sapolia sudo mui frai blai abo togoi mane oro sil khata siloi kisa nung sil pro horo do sil dibor do sil na amsuk joraono dibro ekdom salono na ekdom mui frai blai nung ekdom confirm mui frai blai engke mane kula rok ongkhapano thanda ige thanda de ongno hine belai samani engke ba kisa thanda de ongno hine silmani se engke tamongkha horsa abo tonkha tai dinongke bahan rok pura sogoi potop haino mane o tui je kula tongmani aron hoite do bahan sogoi klai pura je beleng tui nang ayang tola tulubo je mane o butinang mane abo pura sogoi obo togoi je beleng tui
na ukulani belengti phaimani ukulani belengti de abo dir bai khaja gengkeba abo kulani belengti je jeng nang ka ma jang krai kha iko yang bo nai di yang bo pura tabo abo khulokhe kirima singsa ekdam kirima singsa seleng bo singsa hai se obo bekreng rodo nukjak tongkha tabul kisa nugya u kjanil nukhok bekreng si nukjak tongkha ta na oh my god engka u ayang tolang kha kraya khuna yang tolong ke iko obose obo abo taklo chidi abo 6 ton gara de o pura 6 ton gara de buinu khang khang kha kirijang na se obo phonu goi mai asini youtube do engka u je tola kri da oro to khangka samaro do sitong kho siuna u yakong ro haike do phaite mangkho ya siro obo joto kam khai aste khaimano mane kisa hilik phano aste khaimanta himkangke iko amsuk baise mahimong ke yang ka khangka yang tola yang tola phanang maya rija khangka sauta na ko mai kamang 2 bosor ka khanang doctor okhati thangka doctor thangmani o jibio phaidi hini saung ka rang bukrin ka ba thangmaliata nang doctor ro bo jaga thangka puila o khereng baro khumulungo khumulung no hoite jibi than hinjago ge jibi ti thangka thanglia thangya mane rang paisa bukroi ayang bo bumungle sarkar hospital phungobo rang nango nurse horobo nango keba a paisa ro bukroi keba thanglia ta rang krim bage ma tongkha rang krin bago haina 2 bosor o tabukhe nimblai ro kisa togoi abosimi mane phuli tongta ko bithi si rizak eta doctor ni nungse hain khakobui tongkha haino nimblai togoi sili tongkata tabo bom hai ong ageni sai kisa bariwo sawo mane o kasabo kisa bari khata horogo bodo sabo pro bom hayo sob somoy no sawo sasalango do mane tungman jor do bari kok na masing jora bisi bariwo kachangman jor kha bisi kachangman jora mane thuthani bo abo suja khai meya ribo pura kombol bo chui mayang kheba aro hupire jakate sauta engke kombol horogo bo ordek jora sing kheba yang masing jora daibo kosto mano age nang oma hai bothra ingya ni yakong oma hingya purka nang hajira raw thangai samong tanga haino 44 sing tongtana big basano ye mane chari manta prongke tama samong khaya pro hajira thango buinaro bomai hajira thang mai bagan hognani ongthong ba watanani ongthong je mamania thangkata 2 bosona age u bothrai ingyan drbo tamo samong khaiga nang iko bagan hokmane warok tan mane aborok ta je hajira man mane abono thangtana nang apro bo kono sut chat kanya na pen omake kanin samong tanguna mane somoy engke o trek sudok karo gobang kokno nang pen kanin samong tangko mane full somoy full kano somol hap bolong ni kono bis ganang blai rodo nange om hayengkha bis rok kono nang mani le koroi tangya se kitung sob somoy bolong no tongo bis na kula angka ba kupri thangka hamgam mulina obo ku bothrai kanyemo bacha su yakong sogoi sitabo ekdom thuiro pojonto klai tongona thop ka tabo go bandage khulu kena patap klayane tafas klai tongona pa menamba asung menamo engkan ni nukhong sab tong behik tongo charaengke hostel tongo abo tabo 3 sama bese masa no 3-4 mas ang fever maya nin beri khe biang thangka bo samung tango tining ke u cherai ni phiro nani hine ha phanori na hine are school thang nang man tong na onogono tong abong ke u bini darani nokta nin boys busrong kha 45 nini o yakong no nong hospital taisa jibi rogo phano dlangai hamna do musung hamnale muchung tamui jotono mane buibai baksano hamna muchungo tabo boys ba asung yako cheraibo tabo class 6 ko cheraibai ko thangtongoi mane tabo cheraibai baksa bhigbai baksa tongna muchungo asu dodile thina muchung eta
aboge norok no koyo di manmani norok di mane khairok mungbai kisa chubachu norok rukhe u yakung no doctor kham thangai de kisa mane naijak mano abose norok no thani ang ani koi mani lukorok no subasu san lukorok no ang chubachu sano norok kisa hospital lo najak nam bagi e hospital lo naijak ni bagai norok kisa phai mangke phai nai phaile abo kunu mane chup phalita chuba phai ke chakhata chakama hingga khapangni takok tai bukhok song nini umor busung kamo tabo ya 45 running cholo hingga khapangni takok tai bukhok song Joseph Rangkhol bini umor 45 botabuk asuk umor komo thnya musungya ko bini busabutui bai khlai bihik baikha tongna musungko tamne hingka bini ok sani jaratui abo barite taibo soklai da thino abo bo kirijak hingka lukurok bini koimong obuno bono khoksa khoknai je Google Pay number screen je account bini rijak o number o norok khoksa khongni rang subama bai GB jerafan thangai da naijagui mano obuno bini naimong tamne hingka khumulungni ADC khumulungni hospital do bo naijaka aroni transfer khaimani rang krini bagai bo GB thangi naijak malai amhaita hingka khabangni takok tai bukhok song obo tuimai rang yang bidi bazar tuibu phaimano yang Bikram mall som tuibu phaimano tuimai rang kamini Joseph Rangkhol hingkane o kamio sokpainai hingka norok bo phaibo suba phaimano hayakabo screen rijak aro bo subai mano nini ani khoksa khongni bai bini o yakong no hamrui jomano sungsias takai nei lena hingka tinin bagi sunu joton hambai joton khulumka